beiv, ziangh beiv taux Yesu. Haaix dauh maaih Yesu nor, ninh maaih yietc liuz nyei maengc aqv. Aengx mv baac mbuo buatc duqv mengh nyei, mbuo aengx gauh bun cing gorngv mbuo se aengx dorng mbuo nyei jiu-baang doic, dorng jienv mbuo nyei hmuangv doic aengx nyanc nzunc, se aengx caux Yesu juangc dieh nyanc hnaangx, se nyanc, mbuo aengx doqc nzunc oc. Haaix dauh ziangh, haaix dauh zoux ziangh jienv, yie zoux ziangh jienv nyei nyanc hopv yiem gu'nguaaic tin-dorngh daaih njiec daaih. Yie se Yesu oc. Aengx doqc jienv mingh, haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh duqv maaih Yesu duqv nyanc, se ziangh beiv taux mv norm njuov, taux mv aax, mv deix wuom, mv deix diuv, se hnangv mbuo gorngv wuov, mv longc bingv nyei diuv, beiv Yesu nyei nziaamv, duqv nyanc duqv hopv se longx jiex bun mbuo jangx taux Yesu, bun mbuo duqv nyanc Yesu nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv, ziangh beiv hnangv oc. Aengx bun mbuo jangx taux gorngv mbuo mv zeiz la'guaih nyanc. Mbuo yaac haiz maaih nyungc laengz zingh gorx yaac domh laengz zingh domh laengz eix gorngv mbuo duqv maaih Yesu mi'aqv. Mbuo oix nyanc naaiv se bun cing gorngv mbuo caux jienv mbuo jiu-baang doic, meih yaac buatc yie, yie yaac buatc meih, aengx laanh buatc laanh gorngv mbuo se maaih Yesu, mbuo se maaih, cingx daaih maaih mv donx hnaangx. Naaiv longx haic bun mbuo oc. Yie gaanv deix dien nor bun mbuo jangx taux haaix dauh nyanc ninh nyei orv fai hopv ninh nyei nziaamv fai maaih yietc liuz nyei maengc, nor mbuo zungv mv zuqc nzaeng aqv oc, zungv mv zuqc gorngv aqv. Mbuo m'daaih maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Mbuo a'hneiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yietc liuz nyei maengc se, mbuo gorngv yietc liuz nyei maengc naaiv se gorngv taux lingh wuonh nyei maengc oc. Gorngv mengh dien, mv zeiz pou-tong mienh bieqc duqv hnyouv liangv, nor gorngv sienx Yesu la'zoux mv daic, se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo nyei orv sin daaih maaih hnoi oix zuqc nyaux, oix zuqc waaic, oix zuqc mingh. Mv baac mbuo lingh wuonh yiem tin-dorngh yietc liuz mv daic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Yesu, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv daic. Mbuo nyei baamh gen maaih 50 hnyangx, ziangh duqv nyei mienh, ziangh duqv henv nyei mienh ziangh duqv 70, 80, 100 hnyangx. Mv baac yiem tin-dorngh ninh aengx gauh lauh naaic, gauh camv naaic. Yietc liuz yietc seix, yietc liuz yietc seix eix leiz se mv maaih njang hnoi, yaac mv maaih hnaangx hnoi, mv maaih aav dangh taux mong. M'daaih yietc liuz yiem wuov, yietc liuz yietc seix naaic m'daaih mv gorngv hnoi hnangv hnoi aqv. Mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih maengc, mbuo maaih mbuo nyei mv norm maengc, lingh wuonh nyei maengc yiem Tin-Hungh wuov. Mv dungx la'kuqv oc. Mbuo mv hnangv pou-tong mienh nor, bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc naaic la'zoux gorngv ih hnoi mbuo mv zuqc gox, mbuo mv hnangv nor bieqc hnyouv. Mbuo laengz zingh haic wuov, da'nyeic kang se haiz gorngv siepv nyei mv baac da'nyeic kang se bun mbuo aengx jangx taux I^saa^yaa Sou 53, da'faam ninh aengx gorngv taux mbuo Yesu zuqc ziouc kouv weic mbuo. Mbuo zunv zunv gorngv aqv oc, wuov gorngv meih jienh doqc nor se doqc I^saa^yaa Sou 53 nor da'faam. I^saa^yaa 53 da'cietv se buatc Yesu siouc mun zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh ki, zuqc mienh tuiv wuom-nzuih, bun la'haaix, zuqc mienh hnangv zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mv klo weic mbuo, ninh zoux weic mbuo. Mbuo jangx taux norm dorngx oc, bun mbuo jangx taux Yesu zoux nyungc weic mbuo, mbuo gengh laengz zingh haic. Maaih laanh mienh zoux haaix nyungc weic mbuo, mbuo hnamv taux haaix nyungc dongh mbuo mv haih zoux wuov, maaih laanh mienh zoux weic mbuo. Hnangv yie nyei gox mienh naaiv nor wuov, maaih camv nyungc nyei mbuo haiz mv faang mbienc. Maaih dauh mienh zoux div mbuo, tengx mbuo zoux mi'aqv. Mbuo gengh haiz laengz zingh haic, laengz zingh, laengz zingh haic fai laengz zingh gau nyei. Yie mv haih zoux naaic, meih zoux mi'aqv. Mbuo ganh mv haih zoux, mbuo Yesu diev weic mbuo mi'aqv. Da'nyeic nor se jangx taux naaic. Da'faam mbuo yietc zungv jangx taux naaiv liuz, mbuo haih duqv juangc jienv maiv njuov. Baulo fin-saeng ninh gorngv wuov mbuo loc doqc jiex nyei orqc, mv baac da'zanc doqc yaac duqv nyei, da'zanc haaix zanc nyanc aengx doqc yaac duqv nyei. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Jienv haic oc mienh muoz. Haaix dauh nyanc fai hopv zieqv mv duqv naaiv se Yesu zoux nyungc zeiv nor, ninh la'guaih nyanc nor, zuqc dingc zuiz. 30, doqc wuov 1 Ko^lin^to 11 zaang oc, 30 wuov yiemc. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Gitc waac baeqc jienv mbuox mbuo gorngv, naaiv se gorngv taux bun mbuo jangx taux gorngv, ninh gorngv weic naaiv mbuo mv zaah nyei eix leiz, mv zaah la'guaih gorngv buatc doic nor la'guaih zoux aqv. Cingx daaih bun mbuo mv haih, lingh wuonh mv haih henv, lingh wuonh oix zuqc daic. Mv fai mbuo gengh daic yaac maaih nyei, mv baac mbuo gorngv taux lingh wuonh oix zuqc daic. Maaih deix zungv daic mi'aqv orqc. Bun mbuo jangx taux naaiv, mbuo mv haih henv yiem lingh wuonh bung. 31 gorngv, se gorngv mbuo zaah mbuo nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Laengz zingh. Aav dangh mbuo yietc zungv daux gaux zaah mbuo nyei hnyouv ndaangc. 32 gorngv, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz bun mbuo, mborqv njaaux mbuo, bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Laengz zingh. 32, yie doqc dangh dorng 32. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Aengx doqc 33. Se gorngv, gorx-youz aah, meih mbuo, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih wuov donx hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Eix leiz se mv zeiz la'guaih mv zuov, da'faanh la'guaih haaix zanc nyanc nyanc aqv. Eix leiz se wuov, mbuo hiuv duqv se gorngv mbuo doqc ninh nyei background fai ninh nyei Ko^lin^to jiu-baang se maaih nduov liouh lunc orqc, liouh lunc haic. Nduov hnyouv sie fai yiem gong nzuonx daaih la'guaih mingh wuov haav leiz-baaix dorng nyanc ga'naaiv lorh haaix, dauh sie jiex ndaangc la'guaih nyanc nor. Baulo hatc, Baulo gorngv, zuov dangh maah, maanc zuov jienv doic maah, maanc zuov jienv doic. Mbuo zoux ziepc zuoqv nyei, zoux zingx nyei, zoux yaauc nyei, zoux nzueic nyei bun mbuo nyei Ziouv nyei. Mv zeiz huaang zaang ei mbuo nyei hnyouv, hnyouv sie daaih la'guaih hapc nyei, zoux daaih mv nzueic nyei. Se bun mbuo taux naaiv orqc, jangx taux naaiv. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc, daaih njaaux nyei, gorngv nyei, liuz taux ziangh hoc meih mbuo ziouc mv zuqc dingc zuiz. O, muangx daaih, muangx naaiv nor, mbuo nyanc singx hnaangx naaic, mbuo la'guaih hapc nyei, la'guaih mv gunv ziangh hoc, mv gunv nduov dorh mienh mbuox mbuo nor, mbuo la'guaih zoux nor, zungv oix zuqc dingc zuiz nyei. Mbuo mv maaih suonc hnyouv orqc, mbuo mv maaih suonc hnyouv, mbuo mv maaih horh norh eix lorz haaix nor la'guaih zoux nor zoux mv duqv nyei. Bun mbuo jangx taux naaiv, se mbuo zoux hnyouv nor, horh norh nyei, maaih suonc hnyouv suonc zingh nyei, manc-manc zuov jienv doic, manc-manc zoux, manc-manc daux gaux, manc-manc nyanc. Bun mbuo nduov camv haic nor, nduov yaac maaih camv nyei lorqc. Ging-Sou maaih camv nyei, zuqc doqc nyei, zuqc njaaux nyei, mv baac mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv mi'aqv nor, nduov mbuo lomh nzoih daux gaux, lomh nzoih nyiemc mbuo nyei zuiz liuz daaih maeqv naaiv njuov oc, maeqv njuov ndaangc, dangh se daaih daaux daaih maeqv wuom. Mbuo gapv hnyouv orqc, mbuo zungv daux gaux yie, mangc gaax yie jangx duqv haaix nyungc, meih jangx duqv haaix nyungc, meih gorngv mbuox Ziouv maah orqc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo nyei maanc muotc maanc ziouv, maanc hungh, yie mbuo se zuiz-mienh. Yie mbuo se hnangv meih nyei Ging-Sou gorngv, yie mbuo se nduov hlorpv nyei fu'jueiv, Mv baac yie mbuo, meih maaiz yie mbuo se yie mbuo funx gorngv yie mbuo benx mv zien fu'jueiv zinh ndaangc. Ih zanc sinx meih naamh nyouz, cingx meih naamh nyouz, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo, meih mbenc norm hnoi mbenc norm siouc daaih bun yie mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo ih hnoi yie gorngv joux nduov, ih hnoi gorngv nyei se wuov mbuo hnamv taux jorm hnyouv nyei jauv. Jorm hnyouv se ih zanc mv norm hoc se nduov bun mbuo jangx taux, gorngv norm hoc naaiv hnangv daaih mbuo jangx duqv oc. Duqv i hnyangx naaiv, gorngv duqv i hnyangx oc, liuz mbuo maaih naaiv hieh baengc haeqv mbuo, haeqv lungh ndiev mienh, haeqv maanc mienh, maanc nyungc janx, guangc fai hnyouv namx, mv mingh jiu-baang. Aeqv, mbuo dongh mingh jiu-baang mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mv deix oix zuqc zoux hnyouv jorm. Ih hnoi cuotv nyei hoc-dauh gorngv yiem meih mangc meih zeiv nor buatc aqv. Gorngv taux mbuo mv fai oc, jorm hnyouv zoux kuv sic, yiem mienh hnyouv namx nyei deic-bung fai hnyouv namx nyei ziangh hoc. Ih hnoi nyei hoc-dauh bun mbuo hnamv taux nduov mbuo zoux kuv sic. Nyeic Te^saa^lo^ni^gaa gorngv mbuox mbuo gorngv, 13 wuov oc, da'faam zaang 13 yiemc gorngv, Gorx-youz aah, gorngv mengh oc, mbuox mbuo oc, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Naaiv se bun mbuo jangx taux seix zaangc pou-tong, ndo laaix naaiv laaix wuov, laaix ปัญหา, laaix baengc zingh, hnyouv namx njiec, mv baac mbuo Yesu mienh, mbuo corc ziouc maaih jorm faaux hnangv nyei. Mbuo corc oix zuqc jorm faaux. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc hoqc naaiv? Weic laaix seix zaangc ih hnoi maaih ziex nyungc jauv la'nyauv mbuo, hoic mbuo, zoux bun mbuo namx njiec, zoux mbuo leih Tin-Hungh go. Nor mbuo se daaih zuqc hnyouv jorm. Aengx doqc nzunc, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Mbuo jangx taux mbuo zoux longx nyei jauv oix zuqc mv duqv namx njiec nyei. Mbuo zoux longx nyei jauv namx njiec nor, mienh mv maaih nyungc zeiv, mienh mv maaih dorngx mangc aqv. Mbuo zoux longx mv deix oix zuqc zoux jienv mingh. Yie loc laengz zingh mbuo nyei, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo jangx taux maaih mv norm baengc daaih, COVID baengc daaih oc, zoux haeqv zuqc deix, haeqv zuqc deix mbuo jiu-baang mienh. Mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo jiu-baang mienh, maaih deix nor, ninh mbuo mbungh gorngv nor haeqv zuqc deix ninh mbuo yaac gamh nziex, gamh nziex daaih zorpc doic nor haih benx baengc la'haaix mbuo hiuv nyei oc. Mv deix jauv se bun mbuo jangx taux gorngv zoux kuv sic wuov deix mienh, meih aengx zoux jienv mingh, meih daaih leiz-baaix kaux bangc maaih, mbuo haiz gamh nziex gorngv mv oix mingh, gamh nziex mv mingh, mv baac kaux bangc mbuo hnangv maaih leiz-baaix, ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix weic mbuo. Mbuo hnamv daaih mbuo daaih naaiv naaic mv maaih mueiz fai mv lamh longc fai? Gengh maaih lamh longc haic, gengh jienv haic. Mbuo maaih mbu'ziex dauh mbuo yaac daaih zoux mbu'ziex dauh. Deix mbuo mv gamh nziex deix daaih zoux. Mbuo jangx taux Loz-Ging-Sou wuov oc, gorngv taux wuov, gorngv maaih ziex laanh mienh zoux kuv sic nor, Tin-Hungh zungv oix mietc wuov deix zungv mv kuv ziangh mietc. Mbuo sienx jiu-baang maaih nyic nyic baeqv nyei mienh mv bei, se gorngv maaih taux, hnangv beiv mbuo nor daaih naaiv zungv mbuo zungv maaih nyic faah ziepc, feix ziepc yaac maaih nyei, maaih ziouc se taux. Maaih deix zoux jienv kuv sic nor, Tin-Hungh qiex jiez gau wuov deix mv baac kaux bangc mbuo deix zoux jienv kuv sic, naaiv tengx mbuo hnyouv mv namx aqv. Tengx mbuo daaih duqv jorm, tengx mbuo, mbuo zoux jienv kuv sic, kaux bangc mbuo zoux jienv kuv sic. Ziouv Tin-Hungh oix mietc wuov deix mv baac kaux bangc mbuo zoux jienv kuv sic liouh njiec. Mbuo hnamv taux naaic oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou, zien Ging-Sou se ih hnoi mbuo gorngv taux da'yietv E^fe^so da'nyeic zaang 10 yiemc, da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa, jangx mbuo gorngv mi'aqv, liuz aengx doqc Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'cietv taux da'ziepc. Aengx maaih mv deix waac gorngv mbuox mbuo, da'yietv kang mbuo gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux kuv sic. Haaix nyungc mv baac daaih dongh naaic lorqc. Mbuo maaiz kuv diuh gan, mbuo maaiz zieqv norm jiex longh, zieqv norm haaix nyungc mbaatc nqanx haaix nyungc, mbuo mv daaih longc ninh mbuo daaih zeix, mbuo daaih zoux. Ih zanc mv nangc zoux oc, ih zanc naaiv Janx zoux daaih mbuo mingh da'laatc maaiz, mv baac mbuo gorngv taux mbuo zoux nyei jauv naaic, haaix nyungc mbuo oix longc ninh, qiemx zuqc ninh, mbuo daaih mingh maaiz nor ga'naaiv daaih longc. Dapv lui-houx, lui-houx huv, lui-houx mbuo nzox liuz, zuqv liuz, mbuo zuqc zoi jienv naaic liuz, deix hnoi mbuo bouh jienv mingh nzox, mbuo daaih zuqc longc norm ndaan nyei, mbuo daaih maaiz norm ndaan daaih bangc. Tin-Hungh oix bangc mbuo, Tin-Hungh jaa-ndaangc zoux kuv zeix, jaa-ndaangc zeix mbuo daaih, bun meih sienx Yesu daaih, yie oix bangc meih. Oix bangc meih zoux kuv sic. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx hnangv mbuo gorngv taux maaih ziangh hoc mbuo hnyouv namx oc. Daauh douc jorm nyei, daauh douc gan jienv haaix nyungc yaac gan zoux jienv mingh liuz nqa'haav mbuo za'naaic namx hnyouv. Yie loc jangx taux haaix dauh mv gorngv nduov, mbuo jangx taux mingh njiemh wuov. Ih hnyangx yie ndortv mbu'ziex pauh, ih hnyangx yie oix nduov mingh ndongc haaix lauh. Ih hnyangx yie oix doqc sou, Ging-Sou yie oix doqc dorng ih hnyangx mingh. Mbuo ganh laengz nyei waac mingh mingh douc za'naaic namx mi'aqv. Za'naaic mbuo zoux kuv sic mv baac maiv haaix dauh gorngv mbuo lorqc, mv baac mbuo ganh namx mingh. Ih hnyangx yie oix daux gaux, daux gaux daux gaux douc namx mi'aqv. Ging-Sou da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'faam zaang 13 yiemc gorngv heuc mbuo gorx-youz aac, mv dungx hnyouv namx. Mbuo zoux kuv sic oix zuqc zoux jienv mingh. Mbuo jiu-baang laanh zoux kuv sic bun laanh. Ih hnoi nyei hoc dauh se bun mbuo jangx taux mbuo zuqc zoux kuv sic yiem dongh wuov mienh hnyouv namx nyei lungh ndiev fai wuov jaax lungh ndiev ih jaax dongh ih hnoi aqv. Mbuo zuqc zoux kuv sic oix zuqc yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Mbuo zuqc zoux kuv sic. Zoux haaix nyungc kuv sic? Leiz-baaix hnoi mbuo daaih mingh leiz-baaix, mbuo yaac mv zoux waaic. Yie loc gorngv, mbuo aengx maaih deix, mbuo lorz deix doic, mbuo lorz deix doic maah, zoux kuv sic. Yesu mienh zoux kuv sic lorz doic. Yie loc haiz wuov zanc wuov, zanc taux nyei maa mv gaengh ndortv wuov, zanc taux ninh wuov haiz ninh heuc ninh nyei fun mingh caux jiu-baang doic gorngv waac. Yie gorngv mbuo jiu-baang doic mv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo zoux kuv sic naaic, heuc mingh caux deix mbuo doic gorngv waac, orn deix ninh hnyouv. Mbuo mv daaih zoux kuv sic. Gorx-youz aah, mbuo yietc zungv zoux kuv sic oc. Mv dungx hnyouv namx, oix zuqc zoux jienv mingh, jorm jienv mingh. Mbuo daaux nqaang taux nduov E^fe^so 10 zaang wuov oc, da'nyeic zaang 10 yiemc wuov. Tin-Hungh se Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh nyei dauh dauh buoz-dauh zeix meih mbuo daaih. Da'yietv mbuo buatc zeix meih mbuo daaih qiemx zuqc longc. Yie zuqc jienv eix gorngv taux bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo laengz zingh gorx, Tin-Hungh zeix mbuo daaih da'yietv naaic, lungh ndiev mienh ndongc wuov camv maaih mv sienx yaac ginv mbuo daaih sienx, bun mbuo sienx, se mbuo laengz zingh Tin-Hungh se yietc nyungc bun mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo laengz zingh mv norm dorngx caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv ninh nyei maengc caux mbuo, mbuo duqv mbuo nyei maengc caux Ziouv mi'aqv, benx Ziouv nyei mi'aqv. Aeqv, mbic gorngv taux yiem seix zaangc zoux kuv sic. Seix zaangc se zanc mbuo yiem jienv, bun mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh jienv mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic. Mbuo daaih zoux guenx nyei oc. Mbuo daaih mv zuqc gorngv, naaiv ih hnoi nor mbuo gorngv, mbuo daaih mingh โรงงาน zoux gong, bietv nyaanh daaih hlaax jouc janx ziouv, janx bun nyaanh mbuo daaih maaiz jienv hamburger nzuonx daaih nyanc, liuz njorngh daaih mingh zoux gong maaiz hamburger nzuonx daaih nyanc. Yietc seix mienh daaih hamburger zoux gong, zoux gong bietv nyaanh, bietv nyaanh, daaih maiv haaix nyungc ganh nyungc. Ziouv gorngv mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic, mv baac mbuo nor daaih oix zuqc zoux zuqc nyanc, mbuo daaih zoux naaic, mv baac ganh nyungc nyei. Yie gorngv mbuox dangh gux meih mv baac zuqc nduov heuc deix doic, haaix dauh lauh mv daaih leiz-baaix mbuo mingh heuc mingh caux ninh gorngv jiu-baang waac. Mbuo zoux kuv sic yiem leiz-baaix dorngh, yiem leiz-baaix, yiem mbuo lomh nzoih sienx Yesu mienh mbu'ndongx. Mienh namx hnyouv, ih hnoi hoc dauh nor gorngv, mienh namx, mbuo zoux kuv sic yiem namx hnyouv nyei mbu'ndongx nyei. Namx hnyouv nyei ziangh hoc mienh namx hnyouv liuz meih jorm hnyouv, meih zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Orqc, bun mbuo yietc zungv hoqc taux naaiv. Mbic gorngv taux yiem seix zaangc zoux kuv sic, sic se Tin-Hungh jaa-ndaangc. Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Hnangv nor mbuo mangc jaa-ndaangc, Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic jaa-ndaangc. Liuc leiz ziangx oix meih mbuo zoux kuv sic. Mv deix waac naaiv se gorngv mbuo gorngv nor haiz hec nyei mv baac zoux nor aqc nyei, kouv nyei mv baac mbuo tov Singx Lingh tengx jienv mbuo. Mbuo doqc baac E^fe^so Sou nor mbuo doqc Gaa^laa^tie 6 zaang 7 taux 10, mangc gaax maaih haaix joux oc, haaix nyungc oc. Mv joux nyei hoc dauh gorngv taux zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx se dongh naaiv. Mbuo doqc wuov waac nyouz, doqc Ging-Sou, Gaa^laa^tie wuov oc. Maiv dungx gamh nziex. Zeiz nyei, tov zuqc yie m'zing njang, mv dungx nduov ganh. Da'yietv joux oc, mv dungx nduov ganh, mbuo manc-manc doqc wuov mv dungx huaang. Da'yietv joux gorngv mv dungx nduov ganh. Haaix dauh, maiv maaih haaix dauh nduov duqv zuqc, nduov duqv Tin-Hungh. Meih mbuo zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Mbuo mangc taux mv joux waac. Mbuo jorm douc namx mi'aqv, jorm douc namx mi'aqv, daaih nduov mbuo ganh hnangv. Mbuo longx funx maah, nduov mbuo ganh, nduov ganh ganh nyei mienh aac, haaix nyungc naaic ninh oix douc hnangv. Maaih douc ninh za'naaic bungx namx mi'aqv, laanh mienh daaih mbuo daaih hiuv duqv ninh daaih nduov ninh ganh. Nduov ninh ganh laaic zoux maaih mueiz haic, nduov ninh ganh laaic zoux zien haic. Mv baac zien nyei mv baac ninh mingh douc hnangv, ninh mv mi'aqv. Liuz mv nyungc mienh, mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv nyungc. Mbuo mingh douc namx mingh, meih mingh namx wuov douc naaic, meih mingh zoux namx nyei jauv naaic, daaih siou duqv namx nyei jauv. Siou duqv hnangv mbuo Yesu mienh se maaih deix se ninh mv daaih cuotv mv baac ninh mingh mv mingh zoux haaix nyungc yaac maaih nyei. Maaih deix nor mv daaih ninh ziouc mingh zoux pa'li pa'laaix aqv. Mbuo gorngv mv ziex nor gorngv taux pa'li pa'laaix se gorngv duqv. Aeqv, ninh siou daaih nyei ziangh hoc daaih pa'li pa'laaix hnangv. Se gorngv ninh zoux longx nyei, ninh zoux hnyouv jorm, jorm tengx mienh camv, ninh zoux longx nyei sic, siou daaih kuv, kuv nyei jauv, longx nyei jauv. Mengh gorngv Ging-Sou mbuox mbuo, mengh gorngv mbuo daaih gorngv naaic Ging-Sou gaux aqv. Da'nyeic joux, o, da'faam joux. Da'faam joux se yiem 8 yiemc oc. Mienh zuangx haaix nyungc daaih siou nyungc, jangx mbuo gorngv deix mi'aqv. Se gorngv mienh siou sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau, siou daaih se bun ninh zuqc daic. sueih hnyouv hanc zoux nyei mienh. Mbuo, yie hnamv daaih mbuo zungv mv zuqc gorngv naaiv oc, sueih hnyouv hanc zoux. Ih zanc hnoi, ih jaax hnoi mbuo za'gengh buatc mv deix sic sueih hnyouv hanc zoux nyei mienh cuotv daaih. Sueih oix gorngv haaix nyungc cuotv daaih. Mbuo ganh oix zuqc mv dungx hnyouv namx. Mbuo ganh oix zuqc sienx longx. Mbuo ganh oix zuqc diev, horpc zuqc diev nyei diev. Ih jaax hnoi mbuo hiuv nyei, jang yie gorngv taux Janx-Taiv ndau mbuo gorngv, wuov dauh Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv, mv deix hnoi Janx-Taiv deic-bung mv nyungc sic naaiv mv nangc buangh nyei. Maaih dauh janx ตำรวจ nor, ninh zoux gau ตำรวจ laaix buov in wuov deix, zunc ninh cuotv mingh aengx mingh saanx ninh mbuoqc mv duqv daaih qiex jiez daaih mingh horqc dorngh, doix jienv 1 hnyangx 2 hnyangx fu'jueiv naaic loz-aanx m'njormh, loz-aanx m'njormh, m'njormh nyei ziangh hoc nyei, yiem wuov horqc dorngh. Ninh buonv nzengc, liemh ninh auv, liemh ninh auv, liemh ninh, liemh ninh gu'nguaaz, yietc zungv 38 dauh. Janx-Taiv mingh taux haaix mbiouh mv mbiouh, mingh taux ndau yaac m'daaih mv maaih baengh orn lomh deix hnoi, taux ndau yaac m'daaih gapv zunv daaih gorngv taux mv kang sic, taux ndau gorngv mv deix jauv. Mbuo hnamv taux seix zaangc waaic, seix zaangc namx hnyouv, seix zaangc gan Tin-Hungh nyei jauv zoqc, mbuo mv deix se yiem mienh camv nyei mbu'ndongx, dongh mienh hnyouv namx nyei mbu'ndongx, mbuo zuqc zoux jorm. Se gorngv mbuo aengx namx liuz, mv maaih haaix dauh aqv. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, yie ganh yaac liemh yie gorngv zuqc oc, yie gorngv bun meih muangx hnangv. Ninh gorngv, wuov dauh fin-saeng ninh gorngv, yiem yietc norm jiu-baang naaic maaih 10 dauh lov youx zuiz nor, Tin-Hungh mv zeiz heix mbienv, Tin-Hungh mv zeiz heix tiuv jiez zorng. Hnangv nor gorngv nor, yie yiem wuov yie muangx haiz yie yaac yietc dauh mv youx zuiz. Oix gorngv yie yaac yietc dauh mv youx zuiz fai? Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi za'gengh lunc jienv mingh, waaic jienv mingh. Yie oix gorngv deix wuov, mbuo hoqc jiex Laauc Yaangh Sou, ih zanc yie mbuo deix hoqc jienv Laauc Yaangh Sou. Haaix dauh mingh caux yie mbuo bieqc nor, corc maaih ndaauv nyei, kuv jangx duqv 12 hnangv. Gorngv taux wuov deix geh maa siqv, maa baeqc, maa mbuov la'haaix hnyouv maaz, m'dauh maa, m'dauh maa jieqv naaic, mv zeiz maa jieqv, maa Saadaan geh wuov nyungc maaz, wuov dauh maaz daaih naaic. M'dauh maaz naaic hnangv mbuo gorngv janx-daic daic mingh maeng wuov nyungc setv aqv. M'dauh Saadaan geh m'dauh maaz daaih naaic, ninh hoic lungh ndiev naaic. Naaic se mbuo mangc gaax, mangc norm fangx maah, ninh geh maaz zungv daaih mv nzueic aqv. Janx-daic daic mingh maeng wuov nyungc setv. Geh maa baeqc mbuo hiuv duqv Yesu oc, fai tin-cai tin-hnyouv, geh maa siqv, maa siqv yaac orqv nyei maaz. Geh maa luoqc yaac janx-daic daic mingh maeng wuov nyungc maa luoqc. Daaih dorh zeqc naanc, dorh ปัญหา, dorh la'nyauv sic taux mbuo seix zaangc ih zanc. Maiv maaih haaix dauh gorngv hnangv hnoi gorngv kuh yiem. Hnangv hnoi daaih maaih ปัญหา, hnangv hnoi daaih maaih ปัญหา. 10 laanh mienh 10 buonc ปัญหา. Maaih dauh baav mienh jaax, yietc laanh mienh maaih i buo norm ปัญหา yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo gorngv se maaih ziex nyungc lorqc, mv baac mbuo gorngv taux ปัญหา, ปัญหา camv hoic mbuo, zeix mbuo, nzauh zingh camv. Weic haaix nyungc? Gorngv mbuo gorngv se mv deix hieh mienv naaic geh ninh mbuo maa baeqc taux mbuo, mv zeiz maa baeqc, maa luoqc nor. Maaih maa luoqc, maa siqv la'haaix deix, geh deix maaz daaih taux hoic mbuo. Ih zanc mbuo yiem jienv geh deix maaz nyei ziangh hoc, Saadaan geh deix maaz daaih hoic mbuo nyei ziangh hoc. Haaix dauh sienx taux daauh, Matv^taai Sou 24 doqc jienv njiec oc. Haaix dauh mingh sienx duqv taux daauh, haaix dauh diev duqv taux daauh, dauh se duqv njoux. Yie gorngv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou se mbuo mangc seix zaangc nor, ih zanc aqv, mbuo se diev nyei ziangh hoc. Mv baac haaix dauh jorm hnyouv duqv taux daauh, m'dauh se daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor mbuo oix zuqc jorm hnyouv, mbuo zuqc mv dungx namx. Mbuo jorm hnyouv se mbuo zaangv jienv mbuo ganh, dorh jienv mbuo ganh, se mv deix ga'naaiv waaic mv taux mbuo, deix ga'naaiv zinc mv taux mbuo. Mbuo hnamv taux naaiv, da'ziepc wuov joux dorng oc, da'luoqc zaang da'ziepc wuov joux waac, oix zuqc tengx zuangx mienh, yie cuotv mbuox oc. Yie mangc nyei computer, mbuo mangc taux oix zuqc tengx zuangx mienh. Liuz eix wuov joux gorngv taux mbuo maaih qangx zoux kuv sic, zoux kuv sic tengx haaix nyungc? Zuangx mienh. Se eix wuov joux oc. Tengx haaix dauh? Tengx zuangx mienh. Ging-Sou gorngv oc, mv zeiz yie douc jaav. Tengx zuangx mienh. Mbiih, lengc jeiv tengx, oix zuqc tengx sienx Yesu benx yietc biauv mienh, biauv mienh wuov deix. Mbuo hnamv taux haaix nyungc mv duqv mv baac mbuo Yesu mienh mbuo zuqc hnangv jiex gorngv wuov laanh lorz laanh, laanh korv laanh, maaih haaix nyungc laanh hiuv. Yie gorngv naaiv nor zungv mbuo hoqc taux se gorngv mv gaengh duqv korv-doic, mv gaengh nduov baeng gorng hoqc nzung. Yie gorngv mv zeiz hoqc nzung guanh oc, gorngv taux mbuo ganh. Baeng gorng hoqc jiex dauh leiz-baaix mbuo gorngv taux hoqc nzung, baaux deix nzung bun Tin-Hungh, daux gaux bun Tin-Hungh. Mbuo haih zoux nyei se ih zanc se haaix nzung ndeic, janx taaix ndoih fov. Mbuo haih zoux naaic hnangv. Mbuo haih zoux janx saau mong biouv aqv. Mbuo zoux nyungc dongh wuov, zoux jorm dongh wuov mienh mv daaih leiz-baaix, mbuo zoux haaix nyungc jorm bun mienh daaih leiz-baaix? Mbuo maaih nduqc nyungc gorngv, yie mbuo ndoqc, yie ndoqc meih aqv, meih caux yie mbuo daaih deix leiz-baaix oc. Mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx, mbuo zoux jorm bun mienh oix daaih leiz-baaix, oix daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, oix daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zoux jorm wuov dauh. Cingx daaih mbuo nyei hoc dauh gorngv taux mbuo oix zuqc zoux jorm yiem mienh hnyouv namx nyei lungh ndiev, hnyouv namx nyei ziangh hoc. Jorm wuov dauh dongh haaix dauh? Jorm wuov dauh se dongh meih caux yie, mbuo jiu-baang aqv. Aeqv, namx seix zaangc namx, seix zaangc wuov ndau wuov la'nyauv jienv daaih, camv jienv daaih, sic camv jienv daaih, hoic maengc nyei jauv camv jienv daaih. Aeqv, mienh namx hnyouv, Ging-Sou gorngv yie mbuo maaih mienh namx hnyouv yietv njiec. Mienh namx hnyouv mv baac mv zeiz yie, mv zeiz mbuo nyei. Mienh leih Tin-Hungh go mv baac mv zeiz mbuo nyei. Mienh zoux beih zaangc hnangv sienx Tin-Hungh nor mv baac ninh mbuo hnyouv kungx nzamc ninh mbuo loz-hnoi jauv hnangv, mv zeiz yie nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se yie daaih Ging-Sou nor gorngv yie daaih hnangv nor. Hnangv nor mbuo se dau duqv zuqc mv joux waac gorngv, wuov, mbuo hnangv nor zoux jorm. Yie doqc nzunc ndo wuov, mbuo norm hoc dauh oc, jorm hnyouv zoux kuv sic yiem mienh hnyouv namx nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv daaih mv joux waac tengx duqv mbuo nyei. Yesu mienh aac, zanc zoih aac, meih oix zuqc yiem mienh hnyouv namx nyei mienh wuov zoux kuv sic, haih dorh ninh mbuo yaac jorm. Ninh mbuo yaac haih gan zien leiz, haih zoux kuv sic. Ih hnoi mbuo nyei setv mueiz mbuoqc naaiv hnangv, mbuo ih ganh duqv hnoi sunx duqv hnoi ziouc haiz ndonc ndonc wuov nor, mv baac funx daaih ih hnoi gorngv duqv jauv nyei, gorngv mbuoqc naaiv. Mv dungx la'kuqv norm hoc-dauh oc. Meih caux yie se Yesu mienh. Aeqv, lungh ndiev namx naaic haaix dauh? Zoux sic gorngv waac hnangv jaax ndo sienx Yesu longx haaix nor mv baac mv zeiz wuov deix. Lungh ndiev mienh se dongh naaic. Cuotv liuz naaic da'nyeic dauh haaix dauh? Mv sienx Tin-Hungh mienh. Jangx wuov da'6 zaang da'10 wuov dorng dueiv gorngv taux mbuox mbuo, lengc jeiv zuqc zoux tengx, zoux kuv sic, tengx lomh nzoih sienx Yesu mienh, biauv zong mienh. Mv dungx la'kuqv oc. Mbuo maaih haaix nyungc aengx gauh yaauc deix fai? Jangx yie dengv wuov deix wuov mbuo zoux duqv maaih aqv, zoux duqv yaauc haic aqv. Mbuo aengx zoux nyungc. Leiz-baaix hnoi mbuo maiv haaix nyungc, leiz-baaix nyei zoux gong nyei hnoi wuov maiv haaix nyungc mbuo jangx gaax haaix dauh haic mbuo lauh haic mv duqv korv mienh caux ninh gorngv waac, mbuo caux ninh gorngv nzunc baav waac la'haaix yaac duqv nyei. Naaic zoux kuv sic. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Taux ziouc ziouc maaih sou-seng aqv. Sou-seng haaix dauh bun? Se mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv. Longx jiex, mbuo zoux jiex daaih wuov longx jiex. Hnangv jiex yie gorngv jienv wuov, haaix nzung ndeic taaix ndoih fai, haaix nor qaa mbatc duqv fai, mv douc ngaatc fai qaa, m'deix naaic mbuo zoux duqv maaih aqv. Mbuo zoux nyungc dongh wuov hnangv haaix nor yuoqc jiu-baang doic daaih bieqc leiz-baaix dorngh wuov. Mv dungx hnyouv namx oc. Meih zoux jienv nyei, meih zoux jienv nyei gong naaic gunv zoux jienv mingh. Mv gunv lorz nyanc fai yuoqc mienh daaih leiz-baaix fai, meih gunv zoux jienv mingh, mv dungx namx njiec. Mbuo aengx zoux jienv mingh. Yie gorngv nzunc benx setv mueiz. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'3 zaang 13 yiemc, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Mbuo nzuonx daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yie mbuo maaih haaix nyungc, yie mbuo heuc meih ziouc dau yie mbuo, meih yaac muangx yie mbuo, meih yaac goux yie mbuo. Mv gunv yie mbuo bueix m'njormh, yie mbuo mingh haaix ndau, mingh haaix diuh jauv, zoux haaix nyungc gong, Tin-Hungh yaac caux yie mbuo mingh. Yie mbuo laengz zingh haic. Bun Ziouv zipv taaih. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv daaih zueiz jienv naaiv. Yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac yie mbuo longc yie mbuo suonc hnyouv, longc yie mbuo nyei noic muangx meih nyei waac. Tov bun Ziouv zipv taaih oc, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc weic yie mbuo ih hnoi zoux nyei dauh dauh m'jangc sieqv, mienh gox mienh lunx. Yie mbuo maaih hnyouv oix ceng Tin-Hungh, bun Ziouv zipv njang-laangc, ceng Yesu, ceng Singx Lingh, ceng lungh zaangc Diex. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen.